Ba, thanani lerwi tongkha. Ekdom tini excited wngjak, guys. Phung kaham jotono no dojak. Haino haino no ani YouTube channel lamsogo. Tini khe kaisa no, kaisa borok bai malai rinai. Mane chini nogo to chwla manya da, hwnkhe bwrwi partner bo kaisa nang bwla ani hwnkhe. Tabuk chwng chini nogo tongna bagwi bwrwi masano nai phainai hwnkhe nokno phunukgano do, norok nai tongdi. Tabuk thanai chwng naina bagwi. Nokni okhor ka ekdom dojak. Nokni okhor tongkha. Guys, thana bagwi belai se ler tongkha tak ekdom phungni 8ta 10 da bwswk bai tong. Bike bai thanai. Phaidi wngkha lerkha dori hadai. Thangwi tongo chwng. Bus ta dodi dom phano twrwk twrwk khe chalokdi. Jibon ni bo dam tong bwle. Waisa jibon kwmai thangma mano ba. Hai de mana guys. Thik da saka ang. Thik wngkai. Bo ribai de, like ribai de. Yes man kokra ah. Bwtwi bong tongkha jani. Naina thangmani. Nukgana aphuru norok. Gar thangma laisinai. 2000 years later. Bini thangma khe chwng je bwrwi no hwnwi saya da, bwrwi masa gor sokbai khe bwrwi thang nogo ta. Tabuk khe nok bai malai ba. Hapnai. Tabuk malai nai do. Tabuk nung malai de norok. Iko mono, mono a bwrwi. Bahai wngjakha naidi norok, ang nono sai kha. Bini bumung khe Lili. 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 Obo kumui songni si. Hingke borok problem wngwi chwngno twlangdi hinwi sao, hingke chwng twlang naikha ta. Swmano ring sai si manglak bwlai si nogo ba. Lili. Lili iko kumui. Ani bai ni bwsai kumui. Ani yong bwrwi okni bwsajwk bai. Omo khe kumui ni bini ma. Omo khe tabuk tangnai ta. Yong bwrwi da. O yong no phungni mai da sakha. Phungo mai se da. O, ani yong bwrwi se sinai nai bwrwi. O yong yang no hinde. Obo nini sara jibon tongnai. Sriti wngwi. Langma sansi aste aste se ma tlang bono. Aste aste se ma tlang. Pregnancy khe ba. Iko kumuya o borok phunugwi rwphaikha nainai gri. Plane phan kari langma. Lili. Ekdom niyom nugo. Kok rok jotono buji hwn, jotono kok buji tong. Lili. Lili. Kisa kisa nukjagwi phaikha hwnda. Bo tabuk mane je saima man mote hwnkhe bo pregnant se. Tabuk hwnkhe tei kaisa baisong nogo thangwi tongo. Borok oro bahanok gana gana. Ta je ta thang tongma jaga khe bai kotor ta. Ani yong bwrwi okni bwsajwk. Ai bai. Mai da chalai khe phungni. O, chwng khe mai chaya khe se phaikha. Iko man bai kotor. Hello. Sabo hinwi sao, ang wngkha khaio video twi sao. Iko bai kotor. Mai chaya kho, tamo song tong sa. Muya bai mangso chakhe. Muya bai mangso chakhe. Muya bai mangso chakhe po. Bong nang maya song rok kai thangbai kha. Maya song khe kwrwi kha ta, kai thangbai kha. Omo khe kumui. Borok berai tong no. Isa sorjak ba tamla chini borok ori san sorta. He dana bai. Tiprajwk rok ori san sorta. Ang da video sago mobile rina bagwi vlog khayo. Motwi rok la gam twi ja rok jat andi sa tong la sa. Kung ya naithogo twi phan tang mala. Jat andi sa tong. Bai bwrwi kaham to tei. Oh, nini. Go bwswk phalsa bol cheli. Mo kumui. Pa kumui duma nang tong naithok. Bol cheli bwswk phalno. Nang de. Nini bol gada bwswk phalna hno. Bol sina hanai tong bo. Chwng photo shoot rok naha baikha, bai song bai, kumui song bai. Photo rok bujak baikha. Bai thangsinai tabuk do. Kang abo Dipon mai chai thani ma. Dipon ni mai chaliya bai, ayang office thana pho. Bai song Dipon ni mai chari hinba chai malangliya. Lolo song kwrwi ya bla, thangna kok nong na. Bo thanai ta. Bo thanai khe bo office thana. Office thana. Mai chadi hinba bora haipan chai malangliya bai. Ya khai kutung kutung su walung ni. Haipan maliya. Oi kumoi. Thangsinai do. Wngma office thana pho. Wngkha ayang o main khe tam saide man. Bwsa naha nangnai. Bwsa nanya nangnai. Soi ridi. No a tola ri kha wngkha bai. O riya khuna. Riwan ta saste. Chini bo rijaya kho ekta room simi paikha chini bo. O. Yega baisong nok kwtal. Baisong nok kwtal. Incomplete, complete sai tong ta, tei bwswk la. Ang dam kwrwi ya se hin tongo. Obo dam tongo ne, obo. 4500 no kotorma thang paikha. Aw, abo bai norok onek kisu nakhai ma hamna, it gura rok. Hai phano abo rima tongo, tongo thanda wng tongo. Salwan no jabai tisana, tisana hwnlai kiba. Oh, hwnkhe ma, aw, phatsa khe ma rikha ta. Waisa yakar, yakar jabo thik no. Abo haino, atwino. Kotorma se bongno kolokma. Oro Godrej rok ri phaibai kha ta na? Grill bo thepa kha. Oh, grill bo thepa kha. Paijak no wngkha no, bakchini grill bo thepa kho. Paijak no. Hai de ba. Bai. Iko rignai no naithokjak bai naibagra de. O rignai ani bai takmani hinkhe o rignai no phalna phobo. No naithokjak bai naidi gana khai, norok paina hinkhe amo jogajog khaibai de. Comment khlaibai de, naithokjak khai. Chwna suka na? O bo phalnai, ang bai jogajog khai bai nokno dam sawan bwswk. Aswk bisi dam boya, kom boya, ojon khe phalnai ta. Ego ani bai twi tongkha ta. Lili no tujak, chuki tala o huijak. Ani babu rok aswk jor jaha kabui tong habo. Hei, ko Lili chuki tala se habui tong. Lili yang pala. Lili. Lili no tubjak do, bo school ni phaimani bini baba bai. Bini baba bai. Lili no tokor sa tabok, bini baba bai. Lili no tubiyan sarijagwi kabui tongkha. Hwnkhe tabuk hwnkhe ta already Lili no tubujak se. Hai phano nokno Lili no phunukya, norok comment khlaikha hwnkhe Lili no phunuknai. Chuki tola o thui tongo bo. Hwnkhe ani bwslai kwrwi wngwi tongkha. Bono bo Lili kwrwi hinwi saui bo onek joljakha. Bo da thui tong ta. Hwnkhe sasa Lili no naina muchung comment khlaibai di, ani nogo phai bo tamo tamo wngwi tong. Ani video swngnangnai, next o hwnkhe ta ang pura norok comment khlaikha hwnkhe Lili no phunuknai.